بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma iɛizzen, mamec teǧǧam? Aqa kenniw mliḥ, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Aytmatneɣ i kan ɣa d-itafen d jdid awwel marra i ɣa iẓar vidéo-inu, tanita d lfurṣa akken tgem ij lichtirak, tefɛil ljaras, bac akken ur tekkwaḍem ljadid-inu. Aytma d issma, nhar-a usiɣ-d ad ssiwreɣ x Spanya, lqanun i tarezzu ad tegg i imeɣrabiyen ixeddmen di Mlilya d Sebta. Yeɛni ṣḥab nnaḍar, ij lɛadad itadfen ɣer Mlilya, traḥen xeddmen dinni. U tuɣa reqqan ij lmuckil imɣar. Tuɣa xminni wa xeddmen, traḥen treyyiḥen faqaṭ. Yeɛni treyyiḥen, nhar ɣa xedmen, qa ad xeṭṭsen, walakin nhar wa xeddmen ca, traḥen treyyiḥen. Walakin lqanun qa ad ibeddel, aytma d issma. Lḥaḍer yeɛlem lɣayeb. Marra wa ɣa isren vidéo-ya, a t-ipartaja, aytma d issma. U ɛawnem-aneɣ s les likes, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. U ad nessiwer x ḍḍuɣuṭat i tegg lḥukuma n Sebta niɣ lḥukuma n Mlilya x lḥukuma n Ispanya بفتح الجمارك التجارية. Qa ixeṣṣ ad tessrem, Mlilya d Sebta, lḥukuma i dinni, teggen ij n ḍḍuɣuṭat tameqqrant bac ad arẓmen ljamarik في أقرب وقت. Qa wa d iwa ṣḥab nnaḍar wa itrajan ad tarẓem. Qa ra nihni trajan ad tarẓem, aytma d issma. U lɛuqba in ca Allah, mec d awen-qqareɣ rebda, qa mca wa arẓem aqeddini, walakin mrimi mazal ɛad wa ɣ-d-kcin bu lweqt, yeɛni mḥedded. Lmuhim aytma d issma ad nessiwer x jamiɛ ttafaṣil. الله يجازيكم بخير, ɛawnem-aneɣ s les likes, li'anna mayemmi vidéo-inu wa itukkid bu ḥedd nneɣni. Xmi teggeɣ vidéo, ca itakkwaḍ-as vidéo ca lla. Walakin s mizi ɣa yaweḍ, s les likes-nwem, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Bac vidéo in ca Allah ad intacar ɣer yiwdan marra, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin x lmejhudat i kan ɣa teggem. Aytma d issma, mec d awen-nniɣ ij n lexbar isfarraḥ i aytmatneɣ ṣḥab nnaḍar, niɣ ṣḥab Tiṭwan, yeɛni lefraḥt-a, ṣaraḥatan, tuɣa tɛanan zzay-s ij lmuckil d ameqqran. I aytmatneɣ ixeddmen di Mlilya d Sebta ɣar-sen permiso trabajo. Xeddmen dinni, walakin di nhar xeddmen, txeṭṭasen-ten. Di nhar wa xeddmen ca, yeɛni traḥen treyyiḥen, wa ten-txeṭṭisen ca. Nhar-a lqanun ibeddel, aytma d issma. Nhar-a lqanun ibeddel. Wa yeqqim ca lqanun-nni i tuɣa yeǧǧan qbel. Lqanun i d-iffɣen nhar-a huwa أي واحد بالنسبة لصحاب الناظور xeddmen di Mlilya, ittuqad ireyyeḥ 5 chur niɣ 6 chur, ad as-txeṭṭsen. Aqa-wem lqanun i d ɣa yeffɣen nexxu. Yeɛni ad ggen mca winni ɣa ǧǧan ccwaɣeḍ dinni, qa dinni iwdan i ɣa ǧǧan ccwaɣeḍ di Mlilya, txeṭṭasen, ticcen-asen lmusaɛada di nhar wa xeddmen. Nhar ireyyeḥ wa qa ticcen-as lmusaɛada, walakin di nhar ixeddem, sbeddan-as lmusaɛada-nni. Fehmem a lixwan? Teggen-asen ccɣel xmi ɣar-sen ccwaɣeḍ. Yeɛni ticti tamezwart, yeɛni على ما أظن aytma d issma, ad xeṭṭsen 480000 i taf txeṭṭasen kul ccher mara wa ixeddem. Zi ssenni, ad taf ɛnin-as ɛawed. Yeɛni ad as-ɛnin ad taweḍ ar 570000 i ccher. Qa ireyyeḥ wa, walakin ad taf txeṭṭasen. Zi nnacaṭ. Ij nnacaṭ d ameqqran, aytma d issma, wallah lɛaḍim. Ij n lefraḥt tameqqrant, mayemmi mec d awen-nniɣ, dinni aṭas n aytmatneɣ xedmen beɛḍ n wussan, reyḥen rebɛa n wussan. Ussan dinni xedmen, xeṭṭsen-asen, walakin ussan ireyḥen, qa ireyḥen waha. Walakin nhar-a, lqanun ibeddel, aytma d issma. Ij n lḥaǧa taṣebḥant, wallah lɛaḍim. Yeɛni nefreḥ-asen s waṭas, s waṭas. Walakin tettaɣ zzay-wem aṭas n aytmatneɣ. Ad taf tfarrujen dayneɣ. Ad taf ɣar-s ca familya, niɣ ca, muhim, ay familya, tamɣart niɣ d aryaz, ad taf ixeddem di Mlilya, siweḍ-as awal-a niɣ lexbar-a yesfarraḥen. Siweḍ-as fawran. Qa manaya teswejed-it Spanya. Yeɛni wa yeqqim walu ad iṭebbeq. Yeɛni ṣafi yeffeɣ-d, aytma d issma. Lqanun yeffeɣ-d, ixeṣṣ ad iṭebbeq wa. Xmi ɣa iṭebbeq ɛawed mara dinni ɛad ca n lmeɛlumat jdid, ad awem-t-id-nani, aytma d issma. Mara ca n ḥwayej jdid, meɛlumat jdid, yeɛni ḥaliyan tina d lmeɛlumat i ɣar. U qqaren-ac ḥetta Ḥetta mara ca n ijjen ɣas ktar zi 52 sana, yarezzu, yeɛni, ad iksi ttaqaɛud, ɣas lḥeqq, i zi ɣa yeɛrem, ad iraḥ ad iksi ttaqaɛud. Mara ɣas ktar zi 52 sana. Yeɛni ṣaraḥa ijj n lqanun d jdid u yeṣbeḥ aṭṭas aṭṭas. U lɛuqba ɣa aytmatneɣ yetrajan ad adfen s parti weḥd-s in ca Llah. Ntmenni in ca Llah. Mayemmi ixeṣṣ ad tessnem ijj n ḍḍuɣuṭ d tameqqrant zi lḥukuma n Mlilya d Sebta ɣar lḥukuma n Ispanya bac Ispanya ad tḍeɣɣeṭ ɛawed x Lmeɣrib. Li'anna mayemmi Lmeɣrib yeǧǧa mazal ɛad wa yessujed ca i warẓam. Spanya qa tessujed. Ixeṣṣ ad tessnem Lmeɣrib wa yeqbil ca x fiza yeǧǧan xaṣ n Mlilya d Sebta. Wa zis yeɛtaref qaɛ niha'iyan. Abɛada-nni yeǧǧan xaṣ n Mlilya d Sebta, wa zis yeɛtaref. Wa zis yeɛtaref. Yeɛni, in ca Llah, dinni yarẓam bra passeport. Ɛafwan. Bra fiza. Dinni, in ca Llah, yarẓam bra fiza. Ɛla ma aḍunn, yemken zi ssa ar ccher 6 niɣ ccher 7, in ca Llah. Ntmenna, in ca Llah, wa ǧi bu 100 di 100. Yemken ad tini ak ɛamaliyat marḥaba. Fhem a lixwan? Ntmenna in ca Llah, ntmenna in ca Llah, mayemmi aṭṭas n aytmatneɣ tuɣa tprofitaren, timɣarin, iryazen, u xuṣuṣan aṭṭas n temɣarin, tuɣa xeddment dinni ɣar Iṛumiyen. Nhar umi bellɛen tuɣa wa ɣasen min zi ɣa yadfen. Tuɣa ɣasen bu ca n la carte, ca n permiso trabajo, yeɛni biṭaqat lɛamal, i zi ɣa yadfen. Tuɣa xeddment dinni. Ijj lɛadad n temɣarin, tuɣa xeddment dinni, tprofitarent dinni, tuɣa xeddment bu trabandut-ina. Ci nessawar x yinni tuɣa ixeddmen dinni, daxel di tudrin, niɣ ca n ḥajet. Bra trabandu, nhar umi tbelleɛ, nhar umi tarẓem, ruḥen ad adfen, wa zemmaren ad adfen. Ṣafi twaḥca-yasen. Mayemmi nhar amezwaru tuɣa ksen ggen bu ca lbiṭaqa, biṭaqat lɛamal. Ca lɛaqd lɛamal. Tani tani zisen twaḥca, ntmenna in ca Llah, li'anna mayemmi aṭṭas n aytmatneɣ rayḥen. Wallah lɛaḍim, ila beɛda yeɛǧi-nni. Iɣar-i-d ijj n ssiyed meskin, yenna qa ijj n temɣart. Yenna qa tuɣa txeddem, lmaɛica-nnes lwaḥida tuɣa txeddem di Mlilya, ɣar ijj n trumect. Yenna tuɣa txeddem ɣar ijj n trumect. Yenna, yeɛni, d wenni d amcan tuɣa zi tɛic meskina. Yenna nhar umi tbelleɛ, yewqeɛ-as, tuɣa tehrec, tehrec aṭṭas, s ijj n hrac, tenna-c rxu tɛawanent cwit iwdan. Yeɛni trayyeḥ, wa ɣas bu ca n lxedmet. Lɛamal lwaḥid tuɣa zi tprofitar aṭṭas n aytmatneɣ, huwa d Mlilya. Nhar umi tbedd Mlilya, bedden akis kulci. U ntmenna in ca Llah, ntmenna in ca Llah fi aqrab waqt, mara nsra ca n lexbar, li'anna mayemmi neccin ka iɛlamiyin, niɣ nkessi-d, yeɛni nkessi-d lmeɛlumat, wa ɣarneɣ ɣir ijj lmeɛlumat x Mlilya ɣa tarẓem ḥaliyan. Rxu yallah i nessen bi anna dinni ijj littifaq, ḥeqqan qa dinni littifaq, arẓam, qa ad arẓmen. Arẓam, ini ci qal qa tegga d rɛad waha, mani wa ǧi bu d rɛad, yet'akked xas lwazir lxarijiya n Lmeɣrib, Naṣir Burita, yet'akked xas bi anna yarẓam, littifaq-nni tuɣa ggin, littifaq n warẓam n ljamarik ttijariya d lacxaṣ, yeɛni iwdan ad tadfen, ad yiri aytma d yessma. Yeɛni ad yiri 100 di 100. Illa dinni ca lmacakil ttiqniya. Walakin lmacakil ttiqniya mazal ɛad wa daneɣ-d-weḍḥen ca mi ixeṣṣ ad yini lmacakil ttiqniya. Tuɣa nniɣ-awem-d nhar-nni lmacakil ttiqniya, ṣṣaḥafa n Spanya qqaren-ac Lmeɣrib wa yexs ca ad tiri dinni fiza. Yeɛni fiza ɣa rezzun ad tt-lɣan qaɛ. U zid, u zid, u zid. Yeɛni ɣar ḥama fekken lmacakil marra, ad ḥellen lmacakil, i ɣa tarẓem Mlilya d Sebta. Umi imeɣrabiyen in ca Llah. Neccin ayen i ntmenna. Ntmenna in ca Llah ad tarẓem, i aytmatneɣ tuɣa tprofitaren, ijj lɛadad tuɣa ixeddmen dinni, nhar-a qa bedden. Nhar mara akka tarẓem Mlilya, yeɛni ad ibeddel aṭṭas lweqt aytma d yessma. Ixeṣṣ ad tessnem ɛawed bi anna ttijara-nni tuɣa yeǧǧan qbel, ɛemmas ad teɛqeb. Trabandu deg-nni wa d-itɛeqqib ca. Leḥwayeǧ ad ilin mɛeccrin, walakin neccin narezzu, lhadaf-nneɣ yeǧǧan d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran, huwa ad stafden tarwa n tendit n Nnaḍur, ad stafden di ttijara. Yeqqim lhadaf-nneɣ min narezzu neccin zi manaya. Wa ǧi bu bac ad stafden, mamec d awem-nniɣ, ṣḥab lmuṣawat-nni wa taf ssufuɣen danita, la. Neccin narezzu ttijariya a zi stafden marra. Qa ixeṣṣ ad tessnem itijariyen i yeǧǧan di Mlilya d Sebta, qa kɛan. Ggin ij n liḥtijaj d ameqqran, x degga, yeɛni ubelleɛ. Rxu, qa ruḥen ɣar mejdumen ɣar lḥukuma n Mlilya d Sebta, ggin xasen ij n liḥtijaj, mayemmi abelleɛ ay ggin, ij n lmuckil imɣar, ij n liqtiṣad yehwa ɣar tcappa, بالنسبة i Mlilya d Sebta, wa netmenni in ca Llah ttewfiq. Neccin qa, maɛlik a nɣer lmeftaḥ, wallah lɛaḍim illa zi hibca, ana ḥa narẓem. Neccin qa neqqar min teqqaren بالنسبة للحكومتين, mi xef ttafqen, mi xef ssawaren. Neccin aṭas n yiwdan qqaren-ac qa cek tesxarriqed, qa cek tḥecced. Neccin wa nesxarriq ca, neccin neqqar min yeǧǧan. Madam Lmeɣrib yeffeɣ-d, yeɛni yeffeɣ-d, iweḍḍeḥ, yeɛni بالنسبة i wazir lxarijiya yeqqar-ac qa dinni yarẓem, dinni yarẓem, walakin littifaq-nni tuɣa negga qa diri 100%, idan min narezzu ɛad a nini neccin. بالنسبة ɛawed ssafira n Lmeɣrib, Karima Benɛic, ɣas lqunṣuliya di Madrid, ra nettat teffeɣ-d, tenna-c a sidi, qa littifaq-nni tuɣa yegga Lmeɣrib ak Spanya, lweɛd-nni s yuca Lmeɣrib i Spanya, qa diri. Idan neccin qa neqqar min qqaren nihni. Neccin wa daneɣ tlumen ca, wa daneɣ tinin qa kenniw qa dawem ixarriqen, qa tesxarriqem. Neccin wa d-nusi bu bac a nesxarreq x yiwdan, niɣ bac a xasen nḥecc, niɣ bac a nesgeɛɛed zeɛma lqanat, niɣ a negg ca n lḥajet. Neccin neqqar min yeǧǧan a yetma d yessma, a kenniw-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Jemmer zeg Marzagan i d-tadfen, rebɛaḍ n yiwdan tadfen, ḥeccen d yiwaren, inni qqareɣ-asen ḥetta ɛawed inni مرحبا بكم. Xac wallah ma xawem azzreɣ. مرحبا بكم، ألف مرحبا. Illa bnadem ixeṣṣa wa d-yessexṣar i bu wawal. Ixeṣṣa ad as-tini Muḥemmed qa d kada, d bu ixarriqen, tḥecceɣ, sxarriqeɣ. Aṭas n yiwdan, kur ij min d-ixtariɛ. Walakin, مع كل احتراماتي, beɛɛdet i lwalidin, beɛɛdet i wawar iɛeffan. الله يجازيكم. Ixeṣṣa ad tḥecced awar s lluɣa nneɣni, ḥcad, مرحبا بك. Walakin bac ad ittaweḍ ar lwalidin, ad ittaweḍ s ij n wawar d aɛeffan, qa ḥcuma, qa mayemmi, qa tfarrujen dayneɣ iwdan muḥtaramin. Tfarrujen dayneɣ iwdan muḥtaramin, tfarrujen dayneɣ iwdan ssnen-aneɣ, mɣan tbarek Allah, d familya, ɣaneɣ yessmatneɣ, tfarrujen dayi, yaytma, yeɛni, lɛaila-inu marra tfarruj dayi, qa ḥcuma ad afen awar d aɛeffan. A kenniw-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ij dawem qqareɣ rebda wa daneɣ tcettar xlilak, a kenniw-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, qa les likes-nni teggem, sɛawan mezzay bac vidéo-ya ad yaweḍ i ḥedd nneɣni. يلا تحياتي لكم والسلام عليكم.